Tini salthe bosi saisnoi kholpheh broima May tal ni salchisama sal wo Nalsirai para, Dongabari, Gonganagar, Ambassa ni Jiterai Reang bai Simaiti Reang ni bsayouh Nadusa Reang bosi noi tal thamma ni chrai ni bkha sphung wo biaram hamyama cancer ba ye Kulai hospital wo klái tongphaimo no khna ye Bru Snungnai Mthoh Gonda Toisa region ni president bromnang Rubon Joy Reang bai tre mthoh ni tangsong pal rao saohthaih ye je gothemo dei yakchuhmo jora wo je mainsning rang khanglai ye nangkhruhlai ha. Bo brao nangkhruhmo rimo baimo ha le hamsuh khaoh ri yag naima kasuh rimai ya ongmo ni baoh ye tre je bkha wo uaingsouhma gnang rao no pho nangkhruh yag nai kabo ha. Bru Snungnai Mthoh Gonda Toisa region ni president bromnang Rubon Joy Reang. Are ong mi, je bo sapap tang no nuhsaonai rao suh le hiao ye nrao ni nangkhruhmung yakphlau hoih yag nai chini Smai TV YouTube channel ni ong ye pho kabo phi ja ou. Bodei nangmo kautma si ya no si yag nai, akhe nuh ya no nuh yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Nang ro tini kma ni phai mi? Poila khe chung ong ha BSM Gonda Toisa region ni phai mi tini aro wo. Chung khobor mai ha, 10 tarik Sukurbar ro je chini boro wo keha bru broi bsa, bini bosor bosi khe, bosi noi tal tham. Khe bung keha bini bkha wo, keha cancer bini keha ruk mai mi CT scan no mai ha. Hing khe bo no chung khobor maimo loge loge no chung joto chini Bru baithang Bru Snungnai Mthoh no, joto no, joto ni thing yo join sa khe bo rang je chuhmo suh pho khanglai ye, je maimo suh pho khanglai ye chung tini yo brao yapha wo yaphaih phai ha, akhe chá ang no pho sa phruh phruh pai phai ha. Bo mtui hospital? Bo thanng ha Kulai hospital. Tini yo chung Kulai hospital wo brao bai malai phai ha, hing khe brao bai pho no chung kau salai ha je brao ni bsayouh bai khe khe ma tong ou. Khna ye no chung bo bkha wo kosto nai, hing khe te bini no pho no ang kau kchai mchu ou je chung bodei khe chung nangkhruh bodei khe no Tripura ni baire tongnai Assam, Mizoram wo je tongnaima pho, brao pho bodei khe, nangkhruh nang khe. Joto no khaphang khakchangma yaphaih ou. Tini yo chung ha BSM Gonda Toisa region ni Bru Snungnai Mthoh ni ye, tini yo, chini, Bru broi bsa, bosi noi tal tham bini biaram maimo bai ye, bkha wo, bkha sphung wo keha cancer de ong ha, na khe moha problem CT scan no chung nuh ha. Hing khe brao no bai ye chung je maimo suh, je yakchuhmo suh, nangkhruhmung joto ni thing yo Central CAC, Vice Chairman ata, mane Sir Sanjoy bini thing yo pho no chung, nangkhruhmung mai ha, akhe chini region ni pho Sir Lora, Sir Aronjoy, akhe tre, Bekon Sir song chini professor, college ni professor song pho no brao no maya nang ye, khato song ye brao no nangkhruh ha. Akhe chini member rao chini region ni pho bangma brouh no nangkhruh ha. Khe chung bo joto nangkhruhmung no tini yo no phai ye brao no phai ye yaphaih phai ha. Akhe chung bodei khe no te no samchu ou je Bru ni baoh ye maya nang khe bkha wo Tripura ni baire tongnai Mizoram, Assam tongnai rao pho chini Bru baithang tongnai rao pho brao no pho bodei ma, nangkhruhmung wo, loge ri ni baoh ye ang kaba ou, joto no khakchang. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.